Уӕрӕсейы 400 скъолайы ацыд День IT-знаний 2019, зӕгъгӕ, акци. Мадзалы бацархайдта Алагиры ӕртыккӕгӕм скъола дӕр. Йӕ рауагъдон Габолаты Георгий кусы компани Mail.ru Group-ы. Скъолайы ахуырдзаутӕн сарӕзта цымыдисаг лекци. Бӕстонӕй сын радзырдта технологитимӕ баст цавӕр дӕсныйӕдтӕ ис равзарӕн, цӕмӕй хъӕугӕ специалист уай. Лекци бабӕрӕг кодта не сфӕлдыстадон къорд дӕр. Бӕлвырддӕр Хъараты Маринӕйы ӕрмӕджы. Габолаты Георгий ахуыр кӕны Бауманы номыл университеты цыппӕрӕм курсы. Уыимӕ ма кусгӕ дӕр кӕны. Йӕхи фӕлвары компани Mail.ru-йӕ. Абон ссыд Алагирмӕ. Ацы скъолайы ӕртӕ азы размӕ дӕр ма ахуырдзау уыд, ныртӕккӕ та йӕ суазӕг кодтой ахуыргӕнӕджы хуызы. Сывӕллӕттӕн бацӕттӕ кодта цымыдисаг лекци IT-технологитӕй. Вазыгджын темӕйы тыххӕй большие данные, зӕгъгӕ, ӕмӕ мӕмӕ гӕсгӕ сывӕллӕттӕн уыди тынг ӕхсызгон ӕмӕ тынг интересно байхъусын уыцы темӕмӕ ӕмӕ мӕ зӕрдӕ дарын ӕмӕ сывӕллӕттӕн сӕ цард бабӕтдзысты уыцы темӕимӕ ӕмӕ фылдӕр сотрудниктӕ фӕзындзӕн. Цы сты бӕрӕггӕнӕнтӕ, цы хуызы сӕ барынц? Ацы ӕмӕ ӕндӕр фарстатӕ абон ӕвзӕрстой хистӕр къласы ахуырдзӕуттӕ. Практикӕйы хуызы сын равдыстой сӕрмагонд программӕты руаджы хӕслӕвӕрдтӕ куыд ӕххӕстгонд цӕуынц, уый. Зӕгъӕм, бӕрӕггӕнӕнтӕ адӕм сӕхӕдӕг куы иртасиккой, уӕд рауади дзы мӕн афтӕ. Габолаты Георгийы ныхӕстӕм гӕсгӕ сывӕллӕттӕ компьютеры технологитимӕ хорз арӕхсынц. Ӕппӕт фӕрстытӕн дӕр дзуапп радтой. Фӕсивӕдимӕ ныхас кӕнгӕйӕ Георгий раргом кодта нырыккон технологиты сусӕгдзинӕдтӕ. Бацамыдта сын, цӕуыл ис абон сахуыр кӕнӕн, цӕмӕй дӕ хъӕугӕ специалист рауайа. Лекцийӕ скъоладзаутӕ разыйы баззадысты. Йӕхӕдӕг Георгий хъуыдыйӕ кӕнын ӕмӕ мӕхӕдӕг ӕрыгон лӕппу ӕрыгон лӕппу уӕвгӕйӕ хъуыды кӕнын, ам куы ахуыр кодта, кабинетмӕ ӕрбахызтӕн йӕм компьютеры цыдӕртӕ тъӕппытӕ кодта. Мӕ ӕз дӕр ӕм кастӕн, мӕхицӕн дӕр мӕ зӕрдӕмӕ цыди ӕрыгон лӕппу уӕвгӕйӕ ӕмӕ уыдис мӕм хъуыдытӕ, цӕмӕй ахӕм бӕллицтӕ сӕвӕрон мӕхицӕн. Габолаты Георгий йӕ ахуыргӕнджытӕ арӕх ӕрымысынц. Куыд зӕгъынц, афтӕмӕй уыд фӕзминаг кӕстӕр. Ӕппынӕдзух тырныдта ахуыры бӕрзӕндтӕм схизынмӕ. Йӕ ахуыргӕнджытӕ дзы сӕрыстыр сты. Нӕ зӕрдӕм ӕрбацыдтӕн 2012 азы кусынмӕ, ӕмӕ Георгий ахуыр кодта уӕд мӕмӕ гӕсгӕ ӕвдӕм къласы хорзӕй нал хъуыды кӕн, ӕвдӕм кӕнӕ ӕстӕм къласы. Ӕмӕ мӕн ахуыргӕнинаг нӕ уыди, фӕлӕ дӕр ахуыргӕнӕг чи куыста йемӕ, уый мын загъта, дӕ хъусмӕ дам ӕм ӕрдар, тынг йӕ зӕрдӕмӕ цӕуы дӕ предмет, ӕмӕ ма йӕм фӕкӕс, кӕд дӕ бон у, уӕд. Кӕцы ахуыргӕнӕгӕн нӕ уыдзӕн ӕхсызгон, йӕ ахуыргӕнинаг йӕхицӕй хуыздӕр куы фӕуа, уӕд. Тынг ӕхсызгон мын у, хъалмӕ кастыстӕм, сӕрды мын ӕй загъта, хъавы рцӕуынмӕ, уый мӕ ӕз никӕмӕн дзырдтон, зӕгъын, бӕлвырддӕр ӕй базонӕм, цӕгӕй уыдзӕни уыцы хабар ӕви нӕ. Ӕмӕ хӕрзӕрӕджы мын ӕй загъта, цӕуын дам, загътой мын ӕй, ӕрвитынц мӕ, зӕгъгӕ, уымӕ зӕгъын, хорз ӕнхъӕлмӕ дӕм кӕсӕм, цыдӕриддӕр дӕ хъӕуы, уый нын зӕгъдзынӕ ӕмӕ бацӕттӕ кӕндзыстӕм ацы бонмӕ. День IT-знаний, зӕгъгӕ, акци арӕзт цӕуы ӕртыккаг хатт. Компани Mail.ru-йы хъӕппӕрисӕй. Габолаты Георгий куыд зӕгъы, афтӕмӕй ацы къабазы кусджыты нӕ фаг кӕны. Уымӕ гӕсгӕ ацы мадзалтӕ сты ахсджиаг. Сӕ сӕйраг нысан фӕсивӕдӕн сӕ фидӕны дӕсныйад равзарынмӕ ӕххуыс кӕнын. Хъараты Маринӕ, Суанты Алан, ахӕм хабӕрттӕ.